Поляки, украинцы, русские, сербы, болгары, словаки, тӀаккха белорусы, уьш славянаш бу уьш. Это славяне. Вайнах аьлла иштта, из двух чеченских слов, словосочетаний вовшах а тоьхна, 29-й годехь Заурбек Мальсагова, Николай Яковлевс вайна привить дина ду и, вайнах бохург. Хьасан Бакаевс иштта алара иза. ХӀинца и вайнах аьлчи, тӀаккха хьалха хӀинца историкаш Максим Шевченко валахь, тӀаккха важа, Сатановский валахь, цара, Соловьев валахь, цара вайнахи, вайнахи бохуш ма дуьйцу цара. И вайнахи аьлчи, эти люди волей-неволей оказываются частью славной истории народа нохчо. И с этой задумкой юкъадаьккхина хир долуш ду и хӀума. Цундела, хотя и дош вайнах бохург, вайна юкъахь лелаш дош ду иза, хаза дош ду иза, но оцу церан затея тӀехь церан аьтто ца балийта, и дош толийта дезаш дац вай. Вай нохчий ду. Вайна юкъахь вай вайнах ала мегар ду, ну, это та публично в эфире баха оьшуш дац иза. Нохчо, нохчо хилла висвезаш ву. Нохчийн историх тасабала гӀерташ, цунах шайна лакомый кусок присвоить ян гӀерташ, точнее аьлча, примазаться дан гӀерташ, лелош хӀума ду иза гӀалгӀаш иза. И гӀалгӀай боцуш бу-кх, гӀалгӀаш юкъахь гӀалгӀай хуьлуш, и нохчаш юкъахь нохчий хуьлуш. На двух стульях усидеться дан гӀерташ, кхин ю вайн юкъахь хӀумаш вайна примазаться дина, тӀом бина, цӀий Ӏанийна, истори йинарш нохчий бен бац. Вуьйш ерриге а де хабарш ю. ГӀазкхаш хьалха чеченаш-м бу уьш, ошад билла бац хьуна, вай кӀоргера вай истори хьийсчи, вай дакъа лаьцна бац уьш цхьана а хӀуманна тӀехь. Вайн царах накъостий ца хилла. Вай дуьненахь тӀедита мегар долуш дош дац и, вайнах дац, вай нохчий ду. Нохчий бохург Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цӀарах ду иза. Жуьгтичо Товрат доьшуш ладоьгӀу ас. Цара цу тӀехь дуьйна Евангелие олу цара иза Товратах. Ветхий Завет олу цара Забурах. Иза шина хьан жуьгтичо шайн маттахь доьшучу хенахь, Нухь-пайхамар цӀе Нох олий йоккхуш ю. Интернет чохь цхьа жуьгтичо шайн хазар-малай олуш долу тайпа лоьхуш, гӀазкхийн маттара и шайн цхьа исторический жайна доьшуш, ладоьгӀу ас, цу тӀехь Нох ву, Нухь-пайхамар, Нох. Доказательств много. Предостаточно. Вай нохчий ду. Нохчий переводится нох къум. Даже къум база. Нох къам. Нухь-пайхамар къам бохург ду иза. Ома екаш йистхила ца вуьту. Цундела иза дукха йоккха истори йолуш дош ду и нохчий бохург. Дукха еха истори йолуш. Нохчел еха истори йолуш цхьа а этноним хӀокху лаьтта тӀехь да дац. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, волчу хенахь яздина йолу клинописаш юй, поппар экъанаш тӀехь. Оцу клинописаш тӀера копеш яьхна, хӀара арамейский мотт бу, древнейший, ИбрахӀим бицина мотт бу хӀара бохуш, Халид бохуш волу ливанера историко, 2008 годехь, шайх ТӀалиб волчу а веана, цо иза тӀера ша даьхна долу суьрташ тӀера, и шайх ТӀалибан и доьшуш, ю Ӏарбойн маттара переводить деш, цигахь присутствовать дина ву со, цу чохь хилла ву со. И ша дуьйцург дийцина ваьлча, со вистхила мегар дуй Халид аьлла? Со вистхилла, хӀара ахь гучу берг ИбрахӀим-пайхамар бийцина мотт бу, Ӏалайхиссалам, бу. Уверен ву, вон дера хӀорш цуьнан клинописаш ма ю, цуьнан архив ю хӀара. А, ю, ю. Очень хорошо, это Ливан и Палестина цхьа мохк ма хилли, КанӀан олуш. И КанӀан махкахь ваьхна ма вай ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам. Цигахь цхьана цхьа хранилище карийна хир ю царна. ХӀара баьчча болу мотт нохчийн мотт бу. Значит, Ибрахим был чеченец. Хьайн луъу нохчочуьнга ас хӀинца цхьа телефон туху хьуна. Ас хьан хьуна хьалхара клинопись дӀайоьшу хьуна. Цо хьуна и ас ма боху перевод ца яхь, ас дуьсург дош дац хьуна. Суна сайн шина бӀаьрга дайна хӀума ду иза, Ахьмад. ТӀаккха Дала Къуръан чохь ма боху: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن شيعته لإبراهيم». Оцу Нухь-пайхамар къомах, цуьнан цӀийнах ИбрахӀим ву шуна ма боху Дала. А Нухь, Ӏалайхиссалам, нох ву иза. Къуръан чохь бен Нухь вац и, до Къуръана нох ву иза. Вот, до Къуръана даьхкинчу жайнашкахь волу нох, вай ду единственный цуьнан моттий, цуьнан цӀарах къоман цӀе йолуш нах вай ду, кхин дац. Цундела оцу нохчийн историна херадайла, вайнах, вайнах бахар вайна маггане мегар долуш дац. Нохчий ду. Массо а нохчочо шен чохь болу доьзале и баха дезаш ду, вай нохчий ду хьуна, вай вайнах дац хьуна. Вайнах-м ду вай, да, мы наши люди. Но иза вайна юкъахь ду вай, нохчашна юкъахь. Нахана гергахь вай нохчий ду. И вайнах аьлла, вай истори хьакхо лууш верг, ша волчу Ӏадита веза. Цуьнан